Hoy os traigo un postre que nunca falla, un hojaldre crujiente relleno de chocolate. Con tan solo 2 ingredientes y 10 minutitos de horno lo tendréis listo. ¿Queréis ver cómo se hace? Vamos a ello. Abriremos la masa de hojaldre y vamos a hacer unos cortes para poder trenzar la masa. En el centro vamos a añadir la crema de cacao que más os guste. Trenzaremos la masa y al horno 15-20 minutos. Un poco de azúcar glass por encima y ya lo tendremos listo. Crujiente por fuera y cremoso por dentro, y lo mejor es que lo tenéis listo en 15 minutos. Si te ha gustado, guárdatelo y sorprende a alguien esta semana.